Fáilte chuig ar bhí seán hí inal tuireacht chéanéta le Emma, Sophia agus Krisha. Tháinig tú riamh go bhfuil scíán aon bheanaí a chur ar bhach. Tá an tálacht, mar is féidir. Buíochas a chuirt de inal tuireacht chéanta. Is féidir leat géanta athrú. Geartar chud DNA ó organa cháin ag sa chuirsta DNA an dara organaí. Na príomh-chéimeanna in inal tuireacht chéanta. Lisú ná an chromosome a bhaint den chial déine agus an plasma DNA ón bheachtar. Nuair geartar DNA an duine ina lán ranóga, ní bheith ach ceann amháin acu seo ina mé an sprocin. Cléochlú, ceangail DNA isteach ag gil. Clónal, cópanna de bheachtar ina bhfuil an sprocin a thorga. Slán, formú an torga ag an organach leis an DNA ach. Samplaí inal tuireacht genítá. Fuair óla amach nar airíonn siad an DNA san zygote amach agus chuireann siad isteach géan duine, nuair as na muic sús bíonn orgán na nós duine ag amach. Tá áirithe ag triail é seo a chearú chun traslandaí a dhéine agus go leid sé lista daoine ag fanacht le haid traslandaí. Gan ábhar, soláthraíonn úsáid orgánach géin bhunaithe tormhaí. Mar sin féin ordaíonn na teicneolaíochta seo ceist na sábhachtach agus eitiúlaí do dhaoine agus don chóthail. Seo rions ábhar imní. Athrú bactar isteachta insulin. Tharlaíonn sé seo nar chuirtar géandad insulin duine isteach bactar E. coli. An sin déantar insulin daoine amachchas an bactar E. coli. Ciallaíonn sé seo go mbeidh daoine ná an insealú thuirstal chéin le insulin. Bar frithasfa in fialaí. Tuireann si go minic go mbíonn géan bactar chur isteach i marí. Nuair atá an bara déanta mar seo, maríonn an fialnimh an fáile, ní máirtear an bara a théann. Gur maigad do ord a chur ar orfaí seán.